හිතවතුනි, ඔබත් අපව සබ්ස්ක්‍රයිබ් කර සීනුව නාද කරන්න. ඔබේ ආරක්ෂාව ඔබටම සලසාගත හැකි මහා බලගතු බුද්ධ මන්ත්‍ර දෙකක්. මෙය රාත්‍රී නින්දට යන විටත්, උදේ අවදි වන විටත්, ගමනක් යාමට පිටත් වන විටත්, ಔෂධ ගැනීමට පෙරත් අසන්න. ඔබට ආරක්ෂාවත්, සහනයත්, සැනසෙල්ලත්, යහපතත් ඒකාන්තයි. Namo Sri Sammāsambuddhānaṃ. Namo Sri Paccekabuddhānaṃ. Namo Sri Arihantabuddhānaṃ. Namo Sri Buddhānaṃ. Jayatu jayatu jayasri. Namo Sri Buddhānaṃ. Jayatu jayatu jayasri. Sabbapāpassa akaraṇaṃ, kusalassa upasampadā, sacittapariyodapanaṃ, etaṃ buddhāna sāsanaṃ. Etena saccavajjena cittaṃ pāpehi muñcatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Namo Sri Sammāsambuddhānaṃ. Namo Sri Paccekabuddhānaṃ. Namo Sri Arihantabuddhānaṃ. Namo Sri Buddhānaṃ. Jayatu jayatu jayasri. Namo Sri Buddhānaṃ. Jayatu jayatu jayasri. Sabbapāpassa akaraṇaṃ, kusalassa upasampadā, sacittapariyodapanaṃ, etaṃ buddhāna sāsanaṃ. Etena saccavajjena cittaṃ pāpehi muñcatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Namo sri sammāsambuddhānaṃ. Namo sri paccekabuddhānaṃ. Namo sri arihantabuddhānaṃ. Namo sri buddhānaṃ. Jayatu jayatu jayasri. Namo sri buddhānaṃ. Jayatu jayatu jayasri. Sabbapāpassa akaraṇaṃ, kusalassa upasampadā, sacittapariyodapanaṃ, etaṃ buddhāna sāsanaṃ. Etena saccavajjena cittaṃ pāpehi muñcatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Namo sri sammāsambuddhānaṃ. Namo sri paccekabuddhānaṃ. Namo sri arihantabuddhānaṃ. Namo sri buddhānaṃ. Jayatu jayatu jayasri. Namo sri buddhānaṃ. Jayatu jayatu jayasri. Sabbapāpassa akaraṇaṃ, kusalassa upasampadā, sacittapariyodapanaṃ, etaṃ buddhāna sāsanaṃ. Etena saccavajjena cittaṃ pāpehi muñcatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. piyassutu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu.